Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mami, pangit ti laptop ko. Gumatang kay ti sabali. Mabalin pa ilaang ti laptop mo. Kan maysa, awan pa igatang ko. Gumatang ka. Inton agsweldo ka, mami. Agbayad ak pa iti upa ti apartment. Kastamot ti silaw kan danom. Apay ngamin ni daddy. Di nakakadin ikikan iti kwarta, mami. May samot da nga inutil. Di natan malagip. Manipod na am mo na ti babae na. Napintas ka mat, mami. No addamat mangaram kan kaalakay abak nang. Makirelasyon ka. Tapno addamang tad iti kwarta kadata. Mayat sa day taasingasin mo Ngam, ay-ayat at pailaang mat ni daddy. Ay na, mami. Agsinubyan kayon to no makalagip nga agsubli. Agkape ka pa'y, sir. Intimplaan ka, takaasi ka mat. Agyaman na akbitina. Ay na. Nagmayaten no kasto yung adda para timpla iti kape. Numabalin na kumati agaplay para timpla iti kape. Inaramid ko, sir. No kayat mo lakit di ti para timpla nga awan sweldo na? Mabalin? Saan ka di nga asawa laang ti para timpla nga awan sweldo na, sir? Saan ka di nga da asawam? Idi, sir. Ngam nabayagan ang nagsina kami. No kabaalanak nga insukat. Kabaalak mo't nga isukat. No adalakat, kaskan ka nasingpat, sir. Nasingpat ka kadi iti ubing, bitina. Ay na, sir. Siyak siguro ti kasingpatan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas day ti baro abasit a shoulder bag. Kan coin purse, mami. Napintas ka di talaga, ana? Wan, mami, kayat ko. Saan aparakan ka dayta? Adda pangisagutak. Asino ti pangisagutam? Apay asaan asya? Napatpatag ka di day je a tao, ngam siya. Saan ka di akayat mo makirelasyonak iti may sa abak nang? Wana, tapno adda nga rod mang tag iti kwarta akasapulan ta. Masapol nga rod nga ipakita, anasing petak unay iti anak ti boss ko. Tapno agtalak kanyak ti amana, kat arman nak. Isagot ko dayto iti anak na. Maawata kunti kayat mo ang mapasamak, mami. Sige, lalaingam tapno agbaligi ka. Aramidam ti amin, tapno arman na katibos mo. Iha, kayat mo ka di nga adda awagam amama, sakbay amapanak iti abroad. Saan ka di amabayag pa iti papan mo iti abroad, papa? Wen, ngam kayat ko nga adda nasingpat nga agbalin amamam into nagabrodak. Addan kasukat day di mama, papa? No masigurado klakit di anasingpat. Tapno natal na ti panunot ko no agin na dayota. Talaga ka di nga ibaundakan iti abroad, papa? Uniha, siyak ngamin tinapili amapan iti abroad. Manihar ko kano ti may sa azo. Mabalin ka di nga umayak tumat ijay, papa? Uniha, talaga nga alaan kan to ijay. Nga masapol nga muna sakbay nga alaan ka. Hello, iha, nakaawag ka mat. Ada ka di masapol mo. Papa, mabalin ka di nga umayak dito opisina? Awan ngamin klase mi. Umay kalata awan unay ti adung aramidak ita. Nalpas ko aminan. O sige nga rod, papa. Umayak dita, itamat laang. Urayan ka, iha. Kalpasan na. Intag pasyar ije parke. Agpaiso, papa? Nabayagan adita nagpasyar. Agsipud ta kanayon nak ama kumikom, iha. Angam ita. Agbayad akon. Intan to iti paborito ka papanan, ha? Wen, iti parke
kan ice cream house. Amok ti kay ayom, iso amapantay jay. Talagamat ni papak Amo na lagtati kay ayo. Siyempre himot iha. Ijay ngamin ti kanayon yu apapanan, iti day di mamam. Jay samot anak mo ti imawag, sir. Wen, bitina. Nabayag asaan ko nga impasyar. Iso amapan kami man matagpasyar. Nalpas ko mo ti trabaho, sir. Mabalin ka di ti sumurot nga agpasyar? Adakan ka day ta. Mayat matkit di. Tapno maamamum analaing ti anak ko. Nakitkita kon ti anak mo, sir. Saan kami laang ang nagsasao? Manmano ngamin nga umay di ti opisina. Katita, agin na sidag kayon. No agkukuyog tayo amapan agpasyar. Adoy ti parakan ka, sir. Adoy matiparakan ka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin ka di tita Laptan, tiyawag mo kanyak, balasang ko. Tita? Papa, mabalin ka di? Ni, addakan ka day ta, iha. Apay asyak ti pagdamagam. Gaputa na singpot ka nga ubing, ada isagot ko kan ka. Adda isagot mo kanya, tita? Wan iha, bag kan coin purse. Kita no kayat mo. Wow! Nagpintas, tita. Kayat ko. Agyaman no kayat mo. Adan to pa itod ko kan ka. Apay ngay, ruamam samot ng ti anak ko, bitina. Pakaragsakak ti mangitad iti sagot, iti napintas akas ka ni Angel, sir. Sigamat deta masabat ko, bitina. Nagpintas ka ba lang? Itamat pa'y nga agpakita ka. Anya asuli ti lubong tinaglamlam mangam? Oy, sana kaglamlamang. Iswa ka na yung ka makita. Apay nga rod adi ka mangted iti abasto di anak mo? Mangtedak to no bumaknangak. Ang gamita, sanak pa baknang. Naman pa metod ko. Kanayon ko makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo. Anya ko man ag-date kami. At damot tan sa bali akadandan nam. Bitina, kasto iti balakad ko kan ka. Lalay ngam ti manggargari iti dahi abalo. Dandani ka no mapa ni abroad. Kanayon na kanto apawitan iti kwarta. Apay nga ibagam day ta kanya? Siyempre. Ayayatan ka pa'y laeng, bitina. Si ka pa'y laeng ti kapintasan iti imatang ko. Tapno amom. Igam mo matibag ni Angel. Ayan na ka di, Prince. Napa ni JCR, manang? Nagsapa kamat nga umay mangsukon ka ni Angel, manang? Ada nga min napanak itay. Nagdiritsuak, tagurayak dito'y iskol tapno ada kadwa na nga agawid. Kasta ka di, manang? Umayak mat iti balayo. Tay nakbuludan ti libro ni Angel. Kat umay kalat na Imbaglakit ti tada ka kanayo na kadkadwa na no jak makaumay. Agpadamat ngamin ti pagawidan mi, manang. Malabsak ti balayo. Malagip ko pa di pa nang ikaluyam kenkwa na kadagiti manglo ko akadalan yu idi nga ubing. Siyempre, gayem ko ni Angel. Nasingpet, kansa na matagtagari. Iswa ka na yung dalukwan. Kat si kamay, tikas la gwardyana. Iha, kaya't mo ka di nga agyan dati tambitina, kanti anak na dito'y balay. Ay, Papa, mapan ka din iti abroad. Kasta ti imbaga ti akin kuko ay tizo, apapanak iti abroad. Sa bagay, nasingpat matkit din ni tita. Uniha, tapno adda kadwayo kan ni Tina dito'y balay. Basta umayak tumot iti papanam, Papa. Ikarik, iha. Umuna aklaeng. Intun mabalinin na sumurot ka. Alaan kayo kaniti tambitina. Makitak tumot dagiti agdudo mga ayop iti zoo nga imatunam, Papa.
At adu ka no ti klase ti animal ijay ngam ditoy. Kayat ko ang makitan to amin ida, papa. Di kagdanag iha. Dumteng tuday ta. Bitina. Umay kayo iti anak mo ijay balay. Agkasarta ko man. Nagkasar kayo gayam iti mo ng asawam. Agtrabaho ak kadipay? No agyan kami ijay balay yun, love? Addakan ka dayta, no agtrabaho ka wano saan. Agpawitak tulangan iti aramatan nyo. Ay na, jak nagkamali anak relasyon kan ka. Inton ada kami ijay balay mo. Aramidag ti amin ang mga sikaso iti anak mo ani Angel. Agyaman ak unay, Bitina. Natal na ti panunot kong agabrod. Taadda ka ang mga sikaso iti anak ko. Di ka agdanag, love. Saan ko abaybayan ni Angel? Agyaman ak unay. Sikat ti pangitalkak iti anak ko. Agyaman akmat iti panagtalag mo. Awan pagdanagam. Nakitak ngamin ti panangdungam kankwana. Manipud at da relasyon ta. Kat di ka agdanag. Kanayon kanto apawitan, love. Good morning, sir. Siya ni secretary dito ay. Si kakad ni Sir Armando Solis? Siya nga rod. Awan ka din ni Mr. Cruz. Rumbang nga iso ti madanon ko dito eh. Dahita ti instruction da kanya ka. Sorry, sir. Ada itay ngam intaray da iti ospital. Kapilitan na siya tinanguray kan ka. Imbilin na, sakbay nga intaray da iti ospital, sir. Kasta ka di. I'm sorry for him. Umunod kan, sir. Isurok ti opisina mi unag. Thank you, Mrs. Miss, sir. Single ak pailaan. I'm sorry. Ang imposible ngamin na single ka pailaan. Itikas ta kinapintas mo. Iso nga inawagan kay ti Mrs. Sorry talaga. Agyaman ka, tagwapo ka. Iso pasensyaan ka. Manipod ita. Miss, tiawag ko ka. Fela ang hen, sir. Sika pailaang ti boss ko. Urang da ito'y kwartak, mami. Kaalalam lang ang timpaw it ni Tito Armando a kwarta iti kalman. Ngam kanayon adakkel tititad ko akwartam. Ni Angel, basit lang tititad ko akwartana. Awan bibiyang ko kin ni Angel. Ti masapul ko titad mo. Ang mga nusapulan ni Tito mga Armando ti pawpawit na. Impawit na lang arudan, sapulan na kadipay. Ay, agpada kayo lang ka ni Dadim. Day tala dumawdawat ti paglaingan nyo. Pati ni Daddy? Dumawdawat matkan ka, mami? Tangiwat mo, ang mga numangag na katikatulong. Agabi kayo pa, sir. Saan aka na yun at trabaho? Ang mga nun lumakay kayo adakos? Ha? Apay nga awang pay asawam. Kat nasingpet kan nagagat ka. Saan samot ang makakita dagiti padam alalaki? Tadidak makita, sir. At dan sa diferensya ti panagkita da. No awan la ko maimbatik ijay balay amang bantay iti anak ko. Asawaan kan. Diyak maawatan. Ada anak mo? Ngam ada nabati amang kita? Di ka maawatan, sir. May sa kabalo. Ngam ada anak mi iti day di asawa ka. Ita, adda ka relasyon ko anang italkak iti anak ko. Kastagayam. Masiguradom ka di anasingpat day di a babae iti anak mo? Idi adda akpay lang iti Pilipinas. Nadungumat iti anak ko. Masapol akanayon mo nga i-check. No nasaya at matlaang day di a babae mo no saan. Agyamanak, no adda pa nang isakit mo iti anak ko. Okay lang, sir. Mami, adda ka di pa'y relasyon nyo kin ni Daddy? Saan kami pa'y matanagsina? Di amukit nagsina kayon. Ay ayatak pailaan ni Dadim.
Ngam ni Tito Armando ti mangipapaay iti kasapulan ta, mami. Ngam adayo ti ayan na. Ni dadim, adalaang iti asidad ta. Kanayon mo kadi nga ikan iti kwarta ni daddy, mami? Kapilitan, takunana nga agipulong kano ka ni Armando nga adapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Mami, delikado dayta. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay atagpay matlaan ni dadim. Naragsakak no kadwak. Nagadayumot nga minti ayan ni Armando. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nariga ti panagbiagdabiti na nga agina, gapu ta pinanawan ida ni Jonas. Kaya't dangaron nga aramatan ni Armando, abos ni Bitina, nagbaligi dangarod, iti dakas apanggapda. Pinagnaad ida ni Armando iti balayda, akadwada ni Angel Cantina. Ijemot abroad a pagtrab-trabahuan ni Armando, nasingpat nepe a sekretaryana. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni dadim. Takuna namat nga agipulong ka ni Armando nga dapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado dayta, mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay-ayatagpay ni dadim. Naragragsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot nga minti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, ngagsinsin nara kayo pa'y laang kini daddy. Iso nga rod amasapol nga agan nadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, mami. Idiawan kayo pa'y kini Tito Armando. Jak magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man amin dagitabag kan sapatos ko. Siyak ti mang punas, manang? Ne, apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok ditoy. Adda pa'y homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni manang Tina, taison ti mang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Jak amon no ayan ti katulong. Sika, kat adda kan ditoy. Innak la ayaban, manang. Adupay nga min ti aramidak. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagaduap pambar mo. Ayan ngay nga ro ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mun no di ka makaala iti pagpunas mo. Ne, apay asika ti mang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan mo't ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo, tapno da kadwam amang aramid, tapno mabiet. Siya kung timang punas kadagita. Alaman nga ruad, manang. Innak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang, ading ko. Napanan nga min, ay ati maldita. Rimwarda mo't itay ka ni tita. Kanayon lakit arumwar na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kaya't kung ay pulong ka ni Papa, ngam ko na ni Tita Bitina, akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni Papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawak. Nasaysayaat ko ma, no siyak lang ti asawam. At damat namin kabingay ko.
Siksikapay lang iti biyag ko. Agbirbiro kak pa'y ngamin iti trabaho at akdakal ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso ken reknak bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka! Makikiak kita! Sikamat! Umay ka ngaminan. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na. Dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ibagam kit di iti dayjeng Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano no agdamag iti balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan tayo iti project mo. Gimatang ka kumapay sakbay arugyan ta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Idi, kanayonak pa'y nga umutang kan ka no maawananak. Basit mo itad ni Tita Bettina. Anya? Itapay tadda ni Papa Media abroad sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan? Kuna ni Tita, asaan ka no pa'y anak pawit ni Daddy? Ay, madinsamot da ito yan, Angel. Imposible akurang ti pawpawit na nga usarami ti pagadalan. Rabiing ngamin no umawawag ni Papa, kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da Tita Bettina, kan manang santan. Nakaungungat da. Kaayan ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang naggapo dito'y? Ni ka di Prince, tidakda ka matam? Agdamag ka kanyakon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laeng dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Nataer dayja a Prince. No Prince ako nang tinagan na. Isulang mat yung umay dito yakadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y laitaa ngam inton agangay. Kasinsinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nang kung awawagan na ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Wano saan, maili ti anak mo kan ka. Ay, sigurado lakid di akailiw nak ti anak ko. Kaya't kung awagan, ngamjakmat kayat amasinga ti panaturog na. Sabagay, no aldaw ditoy. Rabi ida mo't iti Pilipinas. Ay, agun gayam, nabayag ka din ditoy? Nabayag matan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam ditoy ka di makkal. Mano ti tawon mo, idi imay kayo kadagay ti dadakal mo ditoy? Imo na ni Papa. Simaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga orderak ti anak ko. Alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang in Pilipinas no agretay rak. Nay, da kayo matgaya manang Tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsyanda. Imayak la gumatang iti may sakilo alamas. Kan karne manang. Apay asikapay ti umay dito'y tiyandaan. Agda nga minsan nga ili ni mami. Sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti bagbaga ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simmang ba iti balay da Awan mo't manang. Nung madlaw ko abimas iti kwartana. Dapay di na magatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy nga min dagiti nga agina. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay nga min adi ibaga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo ka di manay? Kanayon kayo matarumor? Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh. Siyak ti amom, taasawa nak ni Armando. Ay,
Saan ko nalipatan nakatulong ak manang? Nalipatam nga inted ti sweldok. Anya tipit sana itan. Inton maminsan ton ti sweldom. Mangmangan kamot dito balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpauit ni Armando? Nabiit pa'y mat nagpauit. Kadatapos kat agpauit. Dahi ti imbaga na kanyak idinapan ija abroad. Apay kumangay baganakan ka. Babae na kakadi. Ta ibagana pa'y daytakan ka? Ha? Ti imbaga na sa anak ka no apuman panaw. Ta ipauitan nakakanayon iti sweldo. Kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, Mami. Kasano? Kanayon kayo mat adumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong? Asaan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na, tapno makasarak iti trabaho, anangato ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanan mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Hindi agrigrigat ta, di pa'y nangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlamyong mo ni Tito Armando. Awan ka no ngamin trabaho na. Mangtad to no da kwarta na. Naliday ka mat, Angel. Ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mo't gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawak la ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, manang. Di nakpampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyaman manang. Duwata kumalaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Ay, wan nga rod, Angel. Abusado damot nga agina. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta, manang Tina. O anya, ada ka din na sarakam at trabahom? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat ni Santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan na kiti kwarta no adda manen ipawit ni Armando. Kasapula ko na Agpaiso ka din nga ikanak to iti kwartam, no adanton trabaho? Isu nga rod nga ikanak iti aramata ka kwarta, tapno makabiro kak iti mayat at trabaho. Siguraduam nga da masarakam at trabaho. Ipaw-pawit ni Armando ti itad ko kan ka. Di kagdanag. Mapantapay iti ayuyang ta. Angel, nakitak itay ni Nana Bitina at dakadwa na alalaki. Napanda iti hotel. Ha? Apay ang napanda iti hotel? Sapay ko matakamal iti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibindan tubay ang napanijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi dyan nga agina. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel. Agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Ay, anya nga tayo tinasayat nga ramidan ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Ama ka no dadakas nga ramidan da kadata dito eh. Saan mo pa'y lang ay pulpulong, manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidam. Anya day jay? Di ibagam amasakit ni Angel. Tapno na yunan ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga amangan no kalahat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga agawid ni Armando? Dakasan no maduktalan na nga awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sabagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikanak met. Nagmayat abiyag. Madlidliday ka manan, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti agliv. Ipasyar ka iti daduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran. Ay,
Agpasyarak, asan ko akadwa ti anak ko. Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpasyar ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat apaayan ti awis ti balasang. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no daduma. Amum ti mangpunas iti liday. Oo, na yun tamang punas. Di pa nagrelax sagpaminsan. Mangtagmat iti bang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika. Dante Martinez. Computer Recording Technician Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti panagnaed da Bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit matit itid ni Bitina, nga allowance ni Angel. Dumawdawat mat ni Jonas iti kwarta, ken ni Bitina. Iti may sangal daw, nakita ni Prince da Bitina ken Jonas, iti may sa parke. Nangngeg na ti saritaan dagiti dua. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngam kanayon mat nga andingayan, tinasingpet a sekretaryana anipay. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maasyanak kan ka, sir. Kanayon ka analiday. Maray awak kan kanudad duma. Amum timang punas itiliday. Unay tamang punasan. Tisag paminsan a panag-relax. Mangtadmat iti bang kan panaginana. Panasak man nga rote. Barang mabawasan mat. Tidagansan dito yung kaunggak. Gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat. Aginuray ta diti opisina. Ariglado, Miss Fe. Okay nga rod, sir. Ay, kunak ano agsansanoong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuong ak. Noawan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalaing ka kadi pumaltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target? Nabayag ajak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka Sige, uray sa anak api malpaltog. Awat ag tikarit mo. No mapunta am di target, di dakkel ati di Berti Premium. Sige, padasak man nga rod. May isa, dua, talo. Ay! Natamaam, sir! Napuntahan ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaak, ngam, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syakmat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear kanti maalak a premyo. Aham. Aday ta. 1, 2, 3.
Uy! Natamaan mat. Ay na, dakkel asinan po sa mat ti premium. Tapno at ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta ti ited mo. Kasano, numaamon ni Armando abasitit ited ko iti anak na. Di ba lagam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di day nga Angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Ta ay-ayatan kakat nga ron. Tapno mamatiak asyak ti ay-ayatem. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss pa eh. Kayat mo ka di mo ti ice cream? Wan, sir. Oray ka di sika. Ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di. Kalpasan di panangan ta iti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadagiti inabak ta nga ayam. Saan ka di nagdakkel unay? No maikarton ti ipawit ta. Kat ay ayam laeng. Nakalalagip da ito, sir. Damo apa nagpa-share ta? Ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan po sikat. Maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay. Ay na. Mahilig na Angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya ha. Tapno adaliw-liwana. Nakadanon sigurong tiimpaw ita at teddy bear kan po sikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjay nga aldaw, Miss Pe. Agyaman nak, ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantanto iti sabali manen a parke. Okay. Basta adda ka akadwa ka. Kayat ko man ang ti agpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasyar, taadda ka mat akadwa. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar, idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayon ta amapan agpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbangpat kan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo dayjay. Ala, mapan kan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina. Ngain kabil na itirabaw ti kamak. Ha? Nagdakkel a teddy bear kan sinan pusa. Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. No arako punta ito at teddy bear. Kasla siyang daytoy. Premyo iti may sa game. Kita mo tinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Ay na, nagmayat at teddy bear. Arakubak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man mat ti note. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustuam da ito'y pusikat nga impawid ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustuam. Siyak ni Fe, atitam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadag ito eh. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wen manang, kayat ko launay ti teddy bear ang nagapukan ni Papa. In-deliver itay ti may sa rider.
Asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta Tita Faye? Awan makaartap kan ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina? Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan day ta sa ludsud mo, ading ko? Dua nga ta tititak? Jakayatan amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta ka ni Papam no sumangpad. Total, sanda pa'y nagkasar ka ni Titam Abitina, tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel a teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang maragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Faye. Asino ni Tita Faye? Dahita ti pakariribuka. Asino nga ta ni Tita Faye? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, nun nauyong mananday dya at Tita Faye. Ay, makatikaw nga agpaiso day ta. Apay nga daman ng Tita Faye. Kita agman matisimang pat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si mangpat a package? Nakaamuam. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package asimang pat. Ne, apay ajak amo ada si mangpat a package. Kung nagigayim ko, nga ang mga nuado ka no ti chocolates when nulupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay-tay, ang mga no ni Manang Tina. Masapol akong prontarak ni Tina. Ang mga no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilemeng nalakit di ti package. Nangilemengam iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod, iti simangpat a package. Inted ko iti akin kuko, madam. Saan ngagsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kuko di package? Kayo kitaan iti silid ni Angel, madam. Kuko ni Angel ti package. Tapno mamati kayaw, mapan kayaw iti silid ni Angel. Intaman iti silad ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow! Nagpintas at teddy bear. Kupak da ito eh. Kukwa na ti sinanpusa. Nan, basaag man tinote iti baba. Nagapo ka ni Armando. Katoy maysa. Nagapumat iti agnagan iti Tita Faye. Ha? Asino day ta at Tita Faye? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan amabalin da ito'y? Masapul aduktalag no asino day jay afe. Ang mga no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami? Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaang ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayag kan akatulong ni Armando? Ay, madam. Balasita nga payde kita daakon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga rod ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan. Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag ka. Di ta ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga agina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakin iti kaldero. Apay nga daken ka day tati de bear ni Angel. Anya kung matibibiyang mo, kayat ko nga rod.
Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day Teddy Bear. Itad kunto no danda ni sumangpat ni Tito Armando. Intundaanan ti Teddy Bear. No asino tinangisagutan da, isu ati akin ko ka. Isublit to ko nakmat. Binulod ko lang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat nga awan pa di akin ko ka? Ha? Apay ka di ama kibibiyang ka, kat katulong ka lang. Siyak ti amo. Manang, apay nga awat ti Teddy Bear ko. Ladingitag ng inala ni Santan. Ha? Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya at Teddy Bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakin ko na nga isublina. Ang mga nukaungat nakmanan. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam ken ni Papam no umawag. Inton sumangpat manang. Tama nga nukabilandak. Imbagada ngamin. Ano adda ka no idanon ko ka ni Papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga inikan na ka itidakkel asinan pusa. Saan ko nga amo, tita? Amangan nugayam ni Papa. Saan amabalin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni Papa, tita? Ibagaman ko ni Manang Santan. Ta isublina tinted ni Papa at Teddy Bear ko, tita. Binulod na laeng. Ada nga rudan ti sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapukan ni Papakday di at Teddy Bear. Numaamuak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Ha? Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan at dinggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Fe, akanayon analiday ni Armando, abus na. Inawis na nga ruda ito'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. Adamat premyoda at Teddy Bear kan sinanpusa iti panagayayam da. Impawit na nga ruda ito'y kan ni Angel. Nabasa mo't dagiti agina tinagan a Fe, anaggapuan ti sinanpusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapukan ni Papakday di at Teddy Bear, tita. Numaamuak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pagdasalan ti pungtot ko. Ha? Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwatak no asino day di afe. Ang mga nulukluk ko na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapol ang mapanan iti pagadalan. Ay, Angel, mapan ta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan, manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmalingbat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam.
Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinasken, maamuak no asino day Jaffe. Kasanaw no damagan ti maestrana no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam, ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan ag trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam? Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Agimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga iayam? Pwe. Kasano, no makibingay man ang dadya babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day dya afe. Amangan mat no babae na iti abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikarwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot? Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan. Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laeng, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbagman, tama ipasyar mo day ta babae? Siya, jak perumrumwar di ti balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit di ti ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti mapaspasamakan ka? Ay, agiimon ni Bitina, gapo iti sinanpo sa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mat apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta, tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayong matan, sir. Ay, kaasi mat di anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jack impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon, ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta tao, sir. Oray ko ma, no di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, no dangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado aginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adon ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas na talaga ti aramid da. Kasanungay dya gatgatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Ay, anya aya dya masapul mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankansa matitirimitan center. Siyak samot isipsiputam. Apay nga da ka manandita? Si Kamat, apay, di mo kayat akaduaan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak iti mangted iti kwarta kada kami.
Iso nga rod nga ibagbaga kakabit mo, tasakit nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ayayat nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan sirbik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to dayta at tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asika ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti bus ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Naa, taagdon niya ti danga. Agi baon pa'y iti mangala iti igatang na? Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak namin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit. Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang nyo. Ay, umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan napagungtan ni Angel. Ha? Intun kun indalon na ni sir. Ay, di kagar-aramid si kababay. Mabit lang. Nayuna kon. Intan gumatang iti project mo. Itad kun tumatkan ka ti mabate. Imbag tagda ka manang. Kasanon no awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimot siguron. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madagiti agina ditoy, manang. May mayatmat nga rod no awan da. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka ding tilip mo, sir? Hawan, Miss Faye. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko asaan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, intun sumangpat ka ijibalayo. Mayat sa nga agpayso. Di da namnamaen asumangpatak. Kalaatak ida. Babaan iti kastang aramidam. Matakwatam na anya ti trato na iti anak mo. Wen, kat intun makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso anasaysayaat no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtangarman di kanayon akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya man ket di. Tapno ada mangilibre kan ka? Kanayon nak nga agpapansin no kas di adagasan na ni Angel ngam kas labulag samot. Pag kunamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel. Paunagam kat isaganaam iti anyaman amakan. Adamat ket din ni Manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarsarita kami. Usaram mo tautak mo sa paminsan. Tapno adda magimulam. Napatgan matlaangan ti live mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnama akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Faye. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumaiti anak mo? Ay, nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot ng ti ugali na ita. Iraman na pahin ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko. Sapay ko mata na saya ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyamanak iti kinasayaat mo,
afe. Sika tinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko ma, tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko ma, into nagsubliak. Sikapay laeng, tinasingpat afe. Agbaliwak ka di, iti apag ka nito, apa nagbakasyon mo, sir? Ah? Amangan ngami no into nagsubliak. At dan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Ay, kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpat ko ijay balay. Kasla agasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng, ti kinayat na no kasta. Apay ka na yun mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayom kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laangan nga agkaadalan? Kaayan-ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tiinaram. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laang. Awanen at ikadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap kong adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di da mo nga adda akong ditiruar. Kalaatap ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umuna gak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang tikadkadwak kan mang tultulong kanya. Tikayat ko ti masurot. Saan kat at ikayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bitina, gapu iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando, kat imbaga na asaktan na ni Angel, no adda babae daytoy. Nagdanagmat ni Armando, kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir, nagtultuloy ti panagsinsinarak da Bitina kan Jonas. Nagawid mat ni Armando iti Pilipinas, adi na impakpakaam mo kan ni Bitina. Iti nakadanon daytoy iti balayda. Naklaat daytoy, iti nanggag ng ariwawa, iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imutan naklangarudan iti kwarta ni papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Anya ti kunam, bastos ka! Ipungot ka man longan! Batan niyo ti buhok ko, tita! Nagsakit! Bitina! Ibatang ti buhok ti anak ko! Papa! Sika ka diya talaga! Ada kang gaya man, Armando. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kaya
laang kat magiayan-ayatan. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, Santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, Daddy? Saan ka di nga do ti kwarta nga awatan ni Mamim? Adda kumamot ang ti agapukan ka akwarta. Ni Mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, Daddy. Pinanawan na kami kin ni Mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta? Awan pa nga rod trabaho. Into na ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni Mami? Una, tadumawa ta kay ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni Mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka ding imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asi ka ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitid na kanyak, Papa. Oh. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inalanalatan iti silad ko, Papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas dati tratom iti anak ko, Bitina. Pinawitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan kwa na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mat kayat. Adda ka matgaya man, Tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayo nga agina. Itamat laang. Rumwar kayon iti balay ko. Bakit kayo ka noon? Bakit Bitina kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka ni Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanin ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangag mo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina. Taam muna nga isakit ni Angel. Sana na maulit, Tito. Agsingsingpot kaming kin ni Mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napanisar iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw. Bakit Bitina kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di daduma aswil dok, di mo pa'y intad. Agkabaw kansan. Anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok, di uray limos ko kan. Naglastog ka magta nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbagtaadda kayo pa'y nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyamanak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung ensang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enruruman nyo ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yu kadagiti alikaman yo. Kayat mo asawan? Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar, uludan da kayon. Papanantangay ka, Mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Adda maisagmak da.
no idarum data iti child abuse. Papanantang arod itan, mami. Awan mo tan di sigod nga apartment ta. At damot tan simukat anagabang. Awan na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inala. Makapungtutmot nga minan. Kwarta na nga mintingga atang takadagiti gamit ta. Idin to tawan mo tigin atang taaggamit ti anak na. Kilaat mo't ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Isu nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Umay ka pa dito yung ospital. Naaksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? Andaya may tam aksidente. Natumba ti motor, ginatang ko. Baba ni ti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Kan mga sikaso kanyak. Parikot man ang dayto eh. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi eh. Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack amo. Ngam naim imbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi eh. Ngam ti adata iti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta. Nga awan masnop apapananta. Day Chemot a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kun, mami. Ure siyak. Awan mo't nga rod kwarta nga igamta. Imbag no, da kwarta ni Daddy ija ospital. Day ta ti Jack amo. Kaslag tudo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Ha? Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga agtaksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, Tito. Anya ti maipapan iti video, iho. At tiyo, buyain nyo. Nagdaks at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pailaan. Agyamanak iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, Tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at mabalin a pangisarkakan ka at trabaho, ijayayan ko. Wen, Tito, ikagumak ti agturpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungod ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir? Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat dito sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro intun agbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Mangkita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo. Nuan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakan mo, Miss Fe. Ha? Sika ka din day ta, Jonas. Di kamot mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Jack pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Jack mailadawan ti itsuram. Nakabutbutan. Anto'y ti reseta ti doktor. Yung kagumatang iti agas ko. Ang mga noag-infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Diyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka niti makan. Tamabisinak. Jack pa'y nangnangan. Uray da kami.
Mabisin kami, mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Inka mangalay ti kwarta kan makan ni balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasang putanak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan nagluto, Tina? Intay yung mga ni restaurant. Imbaglakit din tajakpay ng isaang, sir. Rumar tayo kadi ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapan tayo pa iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, Ah? Kunak no ibagam amapan tayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit di iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. Nulakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, papa? Mabiitaklaan, iha. Kapilitan ngamin ang naglivak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan afe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dangrandak, papa. Di kagdanag, iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iti balay. Anya jay ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan? Wanigatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Sublyak ti balay ni Armando. Ha? Anya ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanyak. Ngamurayan tayo nga agsubli ni Armando iti abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakala nga kidnapan ni Angel. Tababay da ijay. Kenawan kadwa na iti balayda. Balsak to da katulong. Inawagan akit din iti bakit bitina. At dantual daw da katulong. Pagparintumangak to ngagpakaasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanong ti bakasyon mo. Sumaruno kan to iti ayan ko.
Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag ko man, Papa. Asino ni Tita Fe? Isu ti sekretaryak ijay pagtrab-trabahwak, iha. Nasingpat day ijay abalasang. Mabutengak, Papa. Apay kumaamabutang ka. Nasingpat day ijay kunakmanen. Saan ka di nga itidamo? Kat nasingpat mat ni Tita Bettina? Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak iji abroad. Nukas di amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutangak lata, Papa. Di kagdanag iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, Mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iji bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam a reunion? Saan kitin? Nagsasarak tayo at alo dito ospital. Awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot kami nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon anak kapungtot. Idimbaga na panaw. Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da di alakay. Agsubli ka din iti abroad, Papa? Uniha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantayo kanimanang mutina. Jay, dua alalaki ijarwar, Papa? Uniha. Kat intun mapan kay jay pagadalan. Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Amangan nasublyan nak nga agpaiso ni Tita Bettina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha? Pag yamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tapnam mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat no ag-uniform da, Papa. Iha, kay kayat kumat anak kasibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao nga adda bantay. Adda koneksyon da kadagiti pulis. No adda managdakdakes asumrak iti balay. Mapankan iti pagadalan, ading ko. Adda kaduam ama panijay. Kumuyog da ka di kanyak, Manang? No adda ka iti unag iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, ah? Ijay kalaang kampus. Wen, Manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kasla akmat balot akanayon nga damang bambantay kanyak. Amangan nga min no nasakit tinakam ni Bakit Bettina kat pagaramidan na ka iti dakas. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni Papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Ayuan gayam. Awan kanu ti balay da. Napananda nga ngagpaiso. Adda ka din na i-remedium ang kwarta, Mami. Di mo ka di makita day ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga ruten. Kakaiso na nga addan makan. Nagngina ti agas ni Dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Ay, Mami. Nagsubling-atan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin. Tama ba itlaang mo ti bakasyon na? Mabalin samat kan arumar ni Daddy dito ospital. Ti dakas na, nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Inka manin umutang iti sa bali, ah. Pagbayad tayo, nurumwaran ni Daddy dito ospital. Ha? Dahito tababangam asilid? Nagbasit. Anya nga rod ngay, no dakal asaled, dakal matibayad na. Nagbasit asilid? Sapay talo tayo nga agyan dito eh. Ni santan ti maturog iti kama, data ti maturog iti semento. Oh, iti semento kit din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti semento.
Sana balay ni Armando daytoy. Tap nagsapol kay ti kutsyon. Sayang ti balay ni Armando. Nagpintas ti siledmi ka ni Santan ijay. Sinaysayaat mo ko mga minti nagpamarang Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang nga rod. Ada amin amasapol mi ijay. Idinto ta ditoy. Anya klase da iti asiled. Nagalas. Anya ti kunam, sir. Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko mga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubihing no kasta. Saan lang nga dayta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko. Inaramat da nga agina. Basit lang ti ited na iti anak ko. Madi nga rod ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati panang lukloko ni Bitina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensyana. Ti pay dakas. Agsinsinarak da iti sigud nga asawa na. Ha? Kasano anadoktalam da ita, sir? Nakita amis mo ti gayem na Angel. Inalaan na pay ida iti video. Anya? Angel, anda nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Ha? Asino alakay? Diyak mo, ngam na siputak. Naglamang iji bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kin kadayjay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Kan, nakabutbutang tilanga na. Naitimbrek mo't kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas sa panggap dayjay atawakan ka. Prince, di nakadadaywan mabuti nga. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaang da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maadaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan, taadadakkel a kwarta ni Armando iti bangko. Diyak la makairwara, tanakanagan kan kuana. Nagbiag tamat akas labak ng idiadata iti sidong na. Ay, di mo la kuman inululpitan ni Angel, tapno addata pa'y laang ijay. Nagsayang nga rod. Agbaligi ko madadadin, tapno maaddaan tayon iti kwarta. Hello, Manang Tina. Naka-alerto kayo kadidita? Ang mga anuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Amo dagiti pulis ti amin, Prince. Adada iti asidag, ngamsanda nga agpadlaw. Tapno matiliw da iti akto da iti alalaki no asitgan na ni Angel. Mabutbutang kamin kini Angel, Manang. Taichat ko kan kuana, amasapul a natural. Tapno matiliw ti awanan baen. Saan na matiliw nga agpaiso? No agpadlaw dagiti pulis? Amo dati aramidan da ading ko. Sa dalarum kwas, lumaala ti tao ni Angel. Kasanon no tutukan na iti patadem ni Angel, Manang? Sharpshooter dagiti pulis na naglemang. Mabalinda at tamaan ti ima, ti mang paturong ka ni Angel. Maamakak iti sumaruno ang mapasamak, Manang. Adamanin sabong kan chocolates iti lamisan ko nga inkabil mo, Armando. Ngamsaan mo kanan amamimpinsan. Tama nga numadiabetes ka. Agladingit aklakit di. Agladingit? Agang angaw ka kadi? Pud mo ti ibagbagak, Miss Fe. Napatag ka itibiyag ko. Di na ko mamutrabakan. Tama nga numamati ak. Saan ka rabrabakan? Pud mo ti ibagbagak. Nulakat kayat na ka. Agkasarta dagos. Saan nga instant ti panagasawa? Ang mga nukaslakan ni Bitina ang naranggas nga agsyuman. Mangnamnamak asaan ka naranggas. Pangaasim, tasi ka kumati agbalin, amadrasta ti anak ko.
Apay nga inraman dak, idi natiliw da ka iti polis. Nairaman ka taasawa ka. Kad may isa, maatap kamet. Gaputa rin ang gasam ka ni Angel. Anya ko mati ebidensyada? At dagayam nang i-video ka data, iti pa nagsarsarita ta. Kasano harot itan? Mabalod tadi? Dakkel nga ebidensya ti video. Naalang amin ti saritaan ta. Adaw-dawatan ka iti kwarta nga ipawpawit ni Armando. Nagalasan no mabalod ta adwa. Agbababawi ako ni tinaramid ko. No di na kami binaybayan. Adayo ko maanak relasyon ka ni Armando. Sungbatam meten at idardarirag ko kan ka, Miss Faye. Maikariak nga tangag balin ang madrasta ni Angel? Maikari kalaunay. Nakita ti kinasingpet mo. Di mo pa'y nakita ti anak ko, ngam nariknak ti panangisakit mo kankwana. Maasya na kamin kankwana. Tawan lakat nga rod inana. Ngam santa kumapay ngagdarasudos. Agpanunot tapay anaing bag. Pinanunot ko na nalaing na ito, Miss Faye. Kat iswa di na kumapaayan. Santa kumaakalaatan ti ubing. Masigurado ka ang mabutang dayjay ang maadaan iti sabali manin ang madrasta. Nukasta, mayat ka nga agbalin ang madrasta ni Angel? Dandanin tiyo umay na dito ay. Iso na saysayaan, niya sidig ko pa yung umuna tirik na kanya. Welcome, Iha. Kadwak ni Tita Faye. Tita Faye? Kwa? Saan ka nga agbutbutang kanya, Iha? Saan ka naranggas? Papa, kabalay ta ka di? Saan? Saan kaming agkabalay ka ni Papam? Ala, intayo agpasyar, tapno makapasyar kamat dito, Iha. Kwa? Iha, saan adakas a tao ni Miss Faye? Ala, intayon iti awis na pagpasyaran. Iti zoo, Papa. Okay. No isuti kayat mo, Iha. Ala, intayon. Ado iti orange juice mo, Angel. Sige, inom, vitamin C dayta. Thank you, tita. Ni Tita Bitina. Di nakpay pulos intimplaan iti anyaman nga inumak. Ngam da kayo, kanayon nak nga asikasuan, tita. Nakasaysaya at kayo kanyak. Jak ngamin kayat nga umikay ka kanyak. Di kayat ko, nasaya at ko mati panaglangan ta. Kayat na kayo ni Papa nga agbalin amamik, tita. Umanugot kayo kadi? No lakat kayat nakaagbalin ama ikadwa nga inam, apay kit din asaan. Kayat ko tita. Ngamin, nasaya at kayo kanyak. Kat masaya at kamot kanyak, Angel. Nasingpet ka nga, anak. No kasta, agkalay sa kayo nga rudan ka ni Papa, tita. Kat manipod ita, awagan kayon iti mama. Kayat ko nga ijay Pilipinas ti pagkalay saan ta. Takayat ko nga imbita rin dagiti kabagya ka, Faye. Sige, sikati makaam mo, Arman. Ket agyamanak, tagkin naawatan kayo iti anak ko. Pagyamanak matayta, kat ikari, Arman. Ibilang ko ni Angel, kaspudno nga anak ko. Sa anak amarigatan ang mga ramid iti dayta, gaputan na singpot ni Angel, kan nadayaw. Pagyamanak nga rudno kasta. Nakaragragsak kami kan ni Angel. Gaputa simmangbay ka iti biyag mi, Faye. Ikarikmanan, Arman. Uray saan ang nagtaod kanyak ni Angel, ngam ibilang ko, kaspudpudno nga anak. Ditan papagayam, tinagibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante
Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.